Phela nje ngijonga Usebenza la. Hey fundi mameli. Sawusebenza. Ngithola kanjani? Ya ta. Siqale yezinga mshayisi. Siqale phi? Akundlovu. Yanibamba nje yami. Siyothini kuba uNdlovu? Ujonga uNdlovu achusa amexesha nibanje point yanthola kanjani? Ya. Yenziwe ezwe manje nje shayisa bafethu. Ya Sawuhamba ta. soyi2 yanimameli. Ya ta. Sawumatshela soyi2 siqathule sibe grand. Mshayisi asizodubuleka ke mtshana wombambili. So sizodubuleka La ngoku. hospital insimbi asizodubuleka ndake ndashaya ndake ndothela khona nje. Ya. Uzongoleke Sorry ta inqaki ndi excited ta. Yo bengicimba uzobuya kodwa. Nombor right ngoku. Bengicimba uzobuya ta. Jonga ta. Ngicela amakhadi mbambeli. Mamele ta. Lo ufuna ithetha kanti nithetha nje ndoleke. Mamela ta yabo ikhomani le. Ngobe ndikufonela upha ngaphakathi. Ya. Ikhomani le yamntamakhadi. Ya so. La nto ndandiqala ibusiness yapha ku Mr. Ya ukisa stand ya so kubambela. So ingathi ngoku siza kwenza so tabe ndifuna manje lesa wena namajita akho nibe ni bhatala protection fee kuni then ke ngoku nizosikhusela cause akho grand thangu. But yaba nchayisana la ntwana nje. Mamela qaleni. No yeke indaba kaMakhanda Ayingqali la tsotsi. akakuthandi kakade thanda yazi so nzonzama mna yabo nzomzama mna ta Nonza thina namajita. so uthi khonmani uthi ufuna singadubuleki Ngixelela mthami. yazi Zawusuka indaba nje fundi. Dubuleke ntoni? Ningadubuleke ntoni? Kathi bhekela. Awufuna ntoni wena? Sithala lewe khotman. Yaman. Ndanditheni ngombela kuwe phanjini. ayeke man bhuti man Ndanditheni. lo mjita uze kum kulo mjita wami bendixela ngayo lona sithi ukhamandela Phanjile ndiphuma kancinci phanjile. What if umbela uyafunwa ngoku? Mazinto wona ezintawo. hayi bhuti Awufuni tayami. Athethi nawe wena. Phanjile. lo Phanjile kutheni ufuna undizisela amaholo? mamele mantama nintoni wena soloko ungxola ngento zobanjwa ngoba ubanjwa nemsawuthwani ngoku Ndiyaxoka. Bheke tama yabo. futhi ndiyacela mantama Ufuna ntoni phanjile? futhi lo mjita ubuya ngakhona yabo Ke ngoku ubuya ngakhona yabo so ngokutayi iyanifakela bone basabuyele egemini noniphathile we-secret so befuna siyoqaphula neno singadubuleki awundimamelanga phanjile ngoba Manje ukunqanda. thina lo muntu ufundile manje wena nje. Mamele Bathini? so ke ngona kulaa nto ke ngoku sesifunile uba umntu for protection for istand sethu Protect P. phakuthi estandini so bese ndithethe Yima phanjile. Xa unjongile ndimpatha phanjile. Le awuyoyiyo nto ndilirasta phanjile ndiphambene. ophambani bhuti So phanjile andibazi ulayini mna phanjile. Ndithe kuwe sizawuprotectwe yimighty, protection fee, my foot, my leg, foot. into okwaziyo ukugadiza ingathi litshoni lo mjita Phanjile, jonga khabe mamelani. usinqono bhuti Jonga mamelani nobayithuma kwethini. Jonga, nitsho uba ndifuna uthatha uburasta bam ndibubeke ecaleni. Andizumelana naloo nto yenu. bhuti abasirojiwe apha Phanjile. Uyandiva mos uba ndithini? Ndisingaske nihambe nje phanjile. Thiyani ndifuna ndigqwabaze ndenze eziwezeni. Mamela lo nto wena. olo bhuti Phanjile, sufuna ndibeke uburasta becaleni. mna ndiyafuna i-protective team nozandibhatala ubhuti mandikhusele Jonga phanjile. Hambani apha. Hambani apha mbele. Hambani. Intoni nezimpatha ngoku? iza myeke Phanjile, xa ubona mntu ubona ipatha wena phanjile. ndibona uba hathi abhuti ndisa neplan nam Iplani zantoni? Apha. Yes, wena. bekisayo Ay. bekisoka etafuleni nam